Nzianmei guay chu le, reymei khou Khrista zanc khou meic guaynamei ta salam ti e. Asei aniu guay zaengthak 25 latowmei khang tei ni Ravguangc thuanc ku khou, ta kamei zaengthak nungc tei aniu guay khang Poubauhmei Jisu Khrista rui na latgiam gaymei khou tei rui para daihmei, kuaklou thaymei tuang lam tei meic guaynamei kumna king cham kan the. Asei tuang zaengthak khou ni Ravguangc tuang latkaeng aniu guay khang kathay cham khang meic guaynamei khang para pari gaymei tiilou da re. Asei tuang gospel khou Matthew rui na hymei tuang khou tei chapter 20, 1 rui na 6 tei meic guaynamei palou, pa towlou puni. Mei tuang khou tei tabui tuang lam khou cho tabui thei, drakha lau khou taanv taanvmei tuang lam. Pari tu ni guay thay bam tuang ni the. Drakha lau pou tei rui na kalau khou taanv khang kamei maansei khwam guang kan e. Lauthuan khwanzing, khwang 9 khou, khwang 12 khou, khatni tingzin khwang 3, tingzin khwang 5 khou kamei rui na khwam guangna, zaeng neih khat tuang phi, dinari akhat khang kaniw guay ta kumna lam lian tuang the. Tingzin kei pu ganv khou kamei rui na katuang tamthiumei khou tei salou kan e. Tau thu, alau khou taanvmei guay ta guang kaw guang kariuna, kaniw tuang dam ta tii ni tho, zaeng neih khat tuang phi, dinari khat ta tii ni tho, salou kan e. Khatni guang kham liangmei, khwang 5 khou guangmei khou rui na kahowna, lauthuan khwanzing khou guangmei nunc guay khou kumna tii tho, twna salou kan the. Kaniw guay khang tei kaniw tuang dam dinari khat tiilou kan the. Guang reymei nunc, kaniw thu, kaniw lungning khou thu, phang gaymei mak e twna kaniw khan mak e. Tiki kaniw guay ni dinari khat na tii kan the. La thu, la thu la the tiki kaniw guay neihla mak khe. Lung kuammei na kaniw guay drakha lau pou ta sa kan the. Hei tu nuh mak ge. Mei tuang pari, nangniw guay chulou khou, nangniw tuang lungning khou ni tabui na khan bu, thalou ni e. Ai ni, mei tuang pari rey khou parou rey khou thu, alungning khou ni kakhan e. As mei pu hei nuh mak ding e. Nchu minzimei pu ram mak ge. Kamei lat khou nei pu e ta ai ni kakhan tuang e. Tiki, asei, pa ai ta bu khou, ai, bahap tamei tu bai the. Chi sei tuang gospel kahowmei tuang latkaeng sa ni guay thay e. Tingkauh guangcdic kiu mi hei kum tuang e. Mi tuang latgiam, mi tuang pari hei, mbaanv kandih tuang thiak khou tu rap mak ge tiki, tingkauh guangcdic tuang lam tuang di tuang e. Kumpui zaeng rui na, aniu guay kakhan khou, mei drakha lau pou hei, kamei nchu minzimei pu ni, nchu minzimei pu ram ni cho. Kamei hei guat tumei pu ni, aniu guay pu kakhan khou. Mei tuang khou aniu guay thay ning khou twmei thei, asei palou reymei, Isaiah chapter 55, kalam 8 khou hyloumei ta meic guay na pa cham khou. Ringhpouc rui sa e, alungning hei nangniw lungning kum mak ge. Atuang chang hei nangniw tuang chang kum mak ge. Alungning hei nangniw lungning kum mak ge. Ravguangc tuang lungning, nang le ai, aniu tuang lungning le bai tak tak tuang e. Mei tuang idea aniu guay laalou kani thei, asei tuang gaychamv khou pa gay kani thei aniu guay pa kani. Tabui zaeng khou rui cho twmei thei, mei hei Ravguangc tuang guangcdic tuang lam khou dinc kaimei tuang de. Ravguangc tuang lungning tu kum e twmei lialou tuang e asei hei. Kumpui zaeng khou na mei tuang pari khou aniu guay tabui laa tow bo twmei thei, para kanei daihna tow e. Mi khou tabui cho twmei thei, reymei khou swna, Ravguangc hei thu nchumh nzihmei pu e. Kakhang Ravguangc khou hei, meic guayna khang karamzian thu kadam khat tii bam e. Lau, drakha lau pou rui na, kalau taanvmei nunc guay khang, tingmik khat tuang phi, dinari akhat khou lat rui na tiiloumei ta kumna, Ravguangc tuang zian, Ravguangc ramzian thu aniu guay khang kakhatna de. Meic guayna khou kumna tiilou bam e, aniu guay thay khang naimei ha. Kaneimei khou, Ravguangc mei hei ni nzianmei pu e, karamzian hei, guang reymei, guang khapmei, khat rak mak ge. Latgiam khou ta aniu guay chulou kan the. Lauthuan khwan zing guangmeipu ta ni denari khat. Tingzin khwan khatna taanv pu ni denari khat. Ravguangc khou swna thu, guang reymei guang khanmei khat ra pu mak ge. Example swna sa kan khou, galau khou na dui lungc bammeipu le, asei na dui lungc bammeipu, Ravguangc khou mikzuak khou thu akhatna de. Galau khou na dui lungc bammeipu rui na, ai thu galau khou dui lungc tuang di ke, Ravguangc tuang suaihiam ai meipu khang sw phang gay, phang gay ni tan the twna kakhan nuh mak ge. Kakhan bam sini hei ta lanmei ni the. Ravguangc rui ningmei ram mak ge. Ravguangc rui ningmei, maansei ningmei bai e. Ravguangc khang swna thu, asei na guangmei, daranei guangmei, rey khou guangmei, khatna de. Tabui zaeng khou rui thu, Ravguangc thu kakhang daranei asei mak ge, athuan mak ge, ntaw mak ge, Ravguangc khang naimei. Kum zaeng khou na aniu guay kakhat khou nai e. Ravguangc tuang lungning, maansei tuang lungning bai e. Kani, kaneimei khou tei, Isaiah 55 khou tei mei guay, verse 8 khou tei, atuang chang hei nangniw tuang chang kum mak ge. English khou sa khou, My ways are not your ways. My ways, chaeng na ram mak ge. Tiki, kathiak, ramchat, latsa, taanv hei guay hei kazauh the, my ways. Ravguangc tuang latsa, Ravguangc tuang taanv, Ravguangc tuang khailiak, maansei tuang rui bai tat tat khou aniu guay laa ram nai e. Kummei zaeng khou rui na, aniu guay, mei tuang para thu aniu guay lungning khou laa rana, kakhatna, akumh thei, asei tuang Ravguangc tuang lakang, akhou tabui tuang para ti bo, aniu guay kakhat nai e. Zauc thu kei pwkhou, mei tuang asei palou rey kummei, khatni gaychamv, mei tuang khou rui na, aniu guay apanty khou, tabui tuang para ti bo, aniu guay zauc kei khou, khou ni point kanei sa la ni e. Reymei swna, mei tuang sei tuang gaychamv rui na, Poubauhmei Jisu Khrista rui na aniu guay khang invitation khat tiimei tabui cho twmei thei, kamei le nzianmei Mari naina bam khang kamei kaw bam e. Drakha laupouc ta rui na, katuang lau khou taanv ta khang maansei khwanna guang ta kamei ta kumna, asei ni Kaipouc Jisu Khrista rui na aniu guay ta kabaimei tuang the. Adaeng khou guang tho, apam khou guang tho, aramzian lungc khou guangna bam cham na khou kaw bam e. Aniu guay mei hei chulouna, Ravguangc pam khou bam khang aniu guay laalou khou sa bam ni e. Kaneimei khou, para naimei khou, Ravguangc tuang lungning, Ravguangc tuang khailiak, Ravguangc tuang taanv, katuang latsa, lailui khou, aniu guay ni sei kaw bam e. Matthew tuang Gospel, chapter 11, 29 khou ta kumna hylou e. Akhou rui ncham o, kalam thu ai hei lung nzaenghmei khatni lung niamhmei e. Akhou rui ncham o. Aniu guay lung, aniu tuang lungning, aniu tuang taanv, aniu tuang khailiak, aniu tuang latsa, Ravguangc tuang le baihmei zaeng khou na, Ravguangc khou aniu guay ncham khang nai the. Lung nzaeng khang, lung niam thay khang, kuak thay khang, ncham tho twna Kaipouc aniu guay sa kaw bam e. Zauclou dat khou, Isaiah palreymei khou thei na, alungning hei nangniw lungning kum mak ge. Alungning hei nangniw lungning kum mak ge. Mei hei kakhat siang kei pwkhou, matat matat kei pwkhou, aniu guay kakhat lou nai e, laatowmei nai e, samei tu tabui cho twmei thei, alungning, alungning khou rui na ai taanv sw khang twmei zaeng khou na, nuan guay hei guang the. Hei ta, hei phaan tei, alungning ramh mana Ravguangc rui na ningmei, Ravguangc rui na chwnmei khou ngang luna taanv swmei tei thu, aniu guay gaymei taanv puni. Kummei zaeng khou na, alungning, akhailiak, ai rui ningmei taanv khou na rui nai bammei tuang lungning thu, paap tuang bangbi ni the twmei laalou tuang e. Kumpui zaeng khou ruina, nuan simei paap taanc thay khang tabui gayliang tha twmei thu, Ravguangc tuang chwn, Ravguangc tuang lungning, Ravguangc tuang kheiliak, aniu guay lailui thau khou, lay taanv thau khou, gaymei tuang taanv, simei tuang taanv kumna, aniu guay ganv tei thay khou the twna, sa ram e mei. Khamhmei swna, akhang swna laatow hamhmei lu khat nai e. Ai Jisu ta lui ni e, twmei lu tei. Lyrics ta ai katina kumna salou puni, kahowna, kahowmei tuang line tei. Nang ta lui ni e, he thuakloumeipu. Nang kum taanv khang mi hei ai ningmei arasuai the. Mei lu hei kinglou pwkhou, meic khang pian ri rimei laatow e. Tabui zaeng khou cho tw tei, mei lu hei kachangc kalingna ravsuai gaymei khat e. Kinglou pwkhou, alungning khou ni ravsuai kumna, kumna kalung tuang the, he Ravguangc le, ai ningmei, nang ningmei kum khang nkhavlou o. Ravguangc, nang nzianmei kum nzian khang nkhavlou o. Ravguangc, nang taanvmei kum taanv khang nkhavlou o. Nang kuakloumei kum kuaklou khang, khatni nang tiilou thaymei kum tiilou thay khang nkhavlou o. Kalum lum the, amei lu kinglou pwkhou. Kumna nzianmei guay chu le, asei, Poubauhmei Jisu Khrista, aniu guay khang ni, kumna, kamei ruina, zaenghuayna kaw bam tuang the. Lailui khang, kamei le lailui khang, katuang lungning ta aniu guay phung khang, katuang taanv ta aniu guay taanv khang. Hei zammei guay chu le, Ravguangc tuang latkaeng, aniu guay khang share sw kan the, sa patlou kan the. Laatowna, aniu lungc khou laalouna, aniu lungc ta tii katuaklou e thei, Ravguangc tuang latkaeng taanv sw kan the. Aniu lungning khou mei kum tichuangclouna, aniu guay kani tii kalai patmei sw di khang, kalum khou, meic guayna, tingnuhmei guay kani, Ravguangc rui na si rui na sw kan diu, Kapu, Kanac khatni Nthanmei zanc khou.